Chipeleke kwa ndani na kali mpingo zimene zimayankhulira kwambiri zimakhala zokhuza ndi kuti ifeyo gawo linalakira likulu kwambiri kuti tichite kenako Mulungu atiyenereze kuti tikathe kupulumutsidwa. So pachifukwa ichi si mu mpingo umodzi ndi mpingo wina wonse chipembedzo china chilichonse nkhani ya chipulumutso imaonedwa ndithu kambiri mosiyana ndi mmene ikuyenera kukhalira. So ena amakhulupirira kuti ikuyenera kusunga chani lamulo kuti upulumutsidwe. Ungakwanise kusunga lamulo teni achi iweyo ndiye Mulungu akuyamikira kuti iweyo wanati basi wapulumutsidwa. Akamayeza kuona kuti namba 1 ili bwanji, namba 2 ili bwanji, 3 ili bwanji, 10 onse mwana ya kuchita bwino kwambiri amene iweyo ndiye kuti ndiwoyenerera kuti apulumutsidwe. Takhala tikukhala moyo umene kwa nthawi yayitali. Okay? Zimbezo zina amakhulupirira kuti ukakwanisa kuzina pemphero lina lake ndi moyo umakhala kuti utha kupulumutsidwa ndithu. Ena amakhulupirira kuti upulumutsidwe ukuyenera kuti ulowe church mpingo wina wake. Alipo ena amaganiza kuti mmene akhala mu mpingo mwawo iwo ndi basi zawo zatheka ndi opulumutsidwa. Okay? Amene ena anaona kuti upulumutsidwe ukuyenera kudziwa zinthu zambiri. Kapena yayi ukwanise kukhulupirira chikhulupiriro china chake chimene chili mwina ina ake sanachitumbukire. Kukhulupirira zako mwama kuposa anzako kusiwa za Sabata ndi zina zotero. Akambira amwana ngatoncho ndithu makhala ndithu ndipekezo yabodza umaona kuti ayo ngati kudziwa zinthu izizi ndio kuti basi ndiwenera kutani kupulumutsidwa. Tiwerenge kuchokera mu Bible book 16 mphunzitsi chakuno nchiti ndichichite kuti ndikhale nawo moyo wosatha. Okay? Amaona kuti pachita chake chabwino kuti akachita chimenecho ndiye kuti Mulungu amuyamikira kuti iweyo ufunika ndi wafikapo kuonera kuti ungathe kupulumutsidwa. Ndiye akuti ndipo iye ameneyo Yesu anati kwa iye utifunsiranji za chinthu chabwino alipo mmodzi ndiye wabwino koma ngati ufuna kulowa mmoyo sunga malamulo. Yesu ananena akumfuna makawachi utifunsa bwanji za chinthu chabwino ali ndi Mulungu yekha amene ali wabwino. Ufunsa bwanji kuti ndi ntchito yabwino iti ndi chabwino chiti chimene ndikuyenera kuti ndichite ndikaona kuti wabwino ndi Mulungu yekha. Kena wamuzamuza kuti ngati ufuna kulowa mmoyo wosatha ukuyenera usunge chani malamulo. Verse 18 akuti iye ananena kwa iye otani nyamala uja ufunsa kuti malamulo ake ati amenewo malamulo ake ati amene munena kuti ndisunge. So izali nyamala imene apake amaona kuti za malamulo zimachita nazo komano sindikumva kuti ndine otani opulumutsidwa. Samachiona chipulumutsidwa ndiye amaona kuti chake kutani chikusoweka. Okay? Ndiye atafunsa malamulo ake ati. Yesu anayamba kumuyalira malamulo amene akhala kuphunzira za malamulo kuphunzira zichi. Ndiye Yesu anayamba kumufotokozera usaphe, usachite chigololo, usabe, usachite umboni wonama, lemekeza atate ako ndi amako ndipo uzikonda anzako monga uzikonda iwe mwini. So Yesu anayamba kumuyalira malamulo achi. Lamulo lakuti ukasunga amene achi iweyo ndiwe basi ukupeza moyo wosatha. Okay? Then verse 20 akuti nyamalayo ananena kwa Yesu zonsezi ndinazisunga ndisawasocha. Okay? Akuti zimwafauza kumatani ndimapanga chigololo sindimapanga usabe iyi sindipa zonsezi chakuti ndakhala ndikupanga zimene zizi palibe china chimene chikusoweka. Ndimakumbukiranso za ine mwini nthawi imene zakhala tikuyesayesa machita kusakasaka ndikuti akufuna kuti pange chani Mulungu chotipangitsa kuti ndipulumutsidwe. Kuona kuti zimene ndimazidziwa kuti ndizi ndikumazipanga koma munthu akatifunsa kuti ndiyangati pano pene akuona kuti Yesu atabwera atha kubwera kumwamba sindimakhala kuyemeka chani dzanja. Kuona kuti chikusoyekera
Ndiye makao wewe ngapi mina tulizo kuona mazime zimezingatieleze. Ndiye nyamara anamba basi mozi. Ambuye chiri bila yange imeje kusoweka. Ndishani. Ndikusowa so chani. Pambali kwa izizi zimene mwazichulas. So chapter ukhala mubiri. Pita kabulise zomwe uli nazo. Mubatse au mphawi ndipo uzakhala ndi chuma kumwamba. Ndipo ukadze kuno unditsate. Wandi mawu amene Yesu anamuwuza. Amakhala yakuvomezana naye nyamata wachomwe zoonadi. Zinazicha Yesu amamuyankha maganizo ake. Ndi Yesu anamuyankha chimodzimodzi zimene iye amaganizazo. Kenako anaonesa naye mwini wake kuti sakukhutitsidwa pamene Yesu amamuwuza kuti okay, chimene chikufunika apa chikufunika kuti chakufuna kukhala wangwiro ukagulitse zomwe uli nazo. Kenako ukagulitsa ukapase au mphawi. Pamenepo amene uzakhale ndi chuma mwamba ndipo ubwere unditsate. Yesu amamuwuza kuti akagulitse china chilichonse. Kenako abwere adzayende ndi Yesu Khristu. Komano nyamatayi anachoka kukhumudwa chifukwa sizimene amayembekezera. Kuti tipite kumwamba zimatengera kuti tisunge china chake kapena kuti tipulumutsidwe, kuti zimatengera kuti kapena tikhale munthu omvera. Yesu Khristu anamuonetsera za nkhani yokhudzana ndi chikondi. Amva anazizwa kwambiri nanena ngati kutero angapulumuke ndani. Ndipo Yesu anawayang'ana nati kwa iwo, ichi sichitheka ndi anthu, koma zinthu zonse zitheka ndi Mulungu. Mmene Yesu amayankha ndi nyamata amene ophunzira anali ndi chidwi ofotokoza ena amati akuti ophunzira akumutsata Yesu akunena nyamata wanzeru mwina atakhala mmodzi mwa ophunzira. Ndipo utumiki wa Ambuye utha kuyenda bwino kwambiri. Koma kenako anaona nyamata chifukwa atamuwuza Yesu kuti akagulitse nyamatayi akuti sanavomereze. Mawu ake anachoka ali wachisoni kubwerera atasemphana anachoka. Ndi Yesu anali kukambirana ndi ophunzira ake. Pamene ophunzira amafika ataona zimene zikuchitikazi akagulitsa akapangitsa ngati kutero kuti angapulumuke ndani. So Yesu anawawuza kunena kuti ichi sichitheka ndi chani? Ndi anthu, koma zinthu zonse zitheka ndi Mulungu. Kuneko awa ndi ofunikira kwambiri tikabwera nkhani ya chipulumutso. Ndi ntchito ya Mulungu kupulumutsa munthu. So ntchito yopulumutsa munthu ndi ya Mulungu. Palibe chinthu chimene munthu angachichite chimene chingamupangitse Mulungu anene kuti otero iweyo basi ndiye wapulumutsidwa. Chilichonse chimene chingayeserere ifeyo kuti tichichite, kuphatikiza kusunga malamulo, kaya kugawa zinthu, kaya kupanga chani, zimenezozo sizingapulumutse munthu. Mama tikamaona phunziro losatira tidzaona kuti chifukwa chani zimenezi sizingapulumutse munthu. Chifukwa tidzakhala tikuona kuti chimene chikufuna kupulumutsa mwa ife ndi chani, ndi mbali ziti. Ndi tidzaona kuti ndi kuti palibe chimene chingachitike kuti tipulumutsidwe kulukira ku zinthu zimenezozo. So palibe munthu amene ali china chimene angachite chimene chingapangitse Mulungu kuti Mulungu basi akupeke mtima kuti iweyo wachita bwino kwambiri ndiye ndikupulumutsa. Nyamata uyu amene mphunzirayo anali Myuda. So pamene pa Ayuda munthu akakhala kuti ali thanzi bwinobwino komanso ali ndi chuma komanso mchayi chamapitirapo amaoneka kuti sakuchimwa pomuyang'ana. Munthu ameneyo amaoneka kuti ndi munthu wodalitsidwa, kuti ali ndi thanzi bwinobwino, ali ndi chuma komanso akuoneka kuti wachipembedzo. Akakhala ndi zinthu zimenezi komanso ndi Myuda ndithu, zinthu folo izizi kakukhala nazo amakutenga kuti weyo ndiorani wopulumutsidwa, munthu woyenerera kupita pamwamba. Okay? Ndichitenji kuti ndi zosati zochokera ku ntchito za mchilungamo zimene tidzazichita ife, komatu monga mwa chifundo chake anatipulumutsa ife. Mwayiona vesi lotu afotokoza bwinobwino akuti osati kuchokera mu ntchito zachani za chilungamo. Ineyo munthu akuchita ntchito za chilungamo, chilungamo changa ngati munthu, chilungamo changa ngati munthu, koma chilungamo changa komanso
mulungu ndichani pacha ndisanza chabe kuti zikuchitidwa kuchokera mu mtima umene uliorani woyipa monga amene taphunzirira muchi ngati mkati muzimu libwino ntchito ina iliyonse imene ingachitira oyera kaya bwino komanso mulungu imakhangasanza chito chabwino chachitika ndiye awira kuti chipulumutso sichitengera ntchito ina iliyonse yabwino even ya chifundo chake cha mulungu wakumwamba kuperera mu chifundo chake cha mulungu wakumwamba ndi amene ifeyo tikupulumutsidwa mawa tizakaso tikuona mbali imeneyi kuti tinapulumutsidwa kani tinapulumutsidwa kuti tikupulumutsidwa lero kuti tikupulumutsidwa lero Agalatia 2 verse 16 akuti koma podziwa kuti munthu sayesedwa wolungama pa ntchito ya lamulo koma mwachikhulupiriro cha Yesu Khristu. Ifedi tinakhulupirira kwa Yesu Khristu kuti tikayesedwe wolungama ndi chikhulupiriro cha Khristu ndipo si ndi ntchito za lamulo pakuti palibe munthu adzayesedwa wolungama ndi ntchito zachani za lamulo. Mavesi tomveka kuno bwino. Okay? Mavesi akuyamba nikadana nawo kwambiri. Maka mwana akunda wande anzatu bina azimbezo zinazi. Akatubusa mavesi awo. Mapiyesa ntima ngoda kula nduze chani. Okay? Koma nazindikira kuti mukadalo anayi mfundo. Kanyake maphunziro ena kulikozera za mboni ziwiri amafuzo ndi kutsogolo. Ikazakira nthawi za lemba la chilombo zinazotero azatuluka kuloga mala osiyana mipingo yosiyana ndikuzapanga banja la ndani banja la mulungu. Okay, zimene zikuti ndikaona mpingo wanji ndimangomona ngati ni Khristu basi pamene poyamba ndikuzoona kuti ifeyo ndikuti ndi hapa dera amene timazisata nkhani yake ndikuti ife ndani mulo asunga sapatizatero ndio mama ya mkono ile mambo anaenda kuti awasola. Okay? Ngati ukanga zimzabu hilo kuma usipanga ali muchimu chifukwa cha kufunga jana mara moja. Ina ndio chakwambi ufanisi wenyewe. Ndiye mukaona mimi nafura kwa Agalatia 2 verse 16. Mimi nafura kwa zikali zake. Awika mmoja kurubirio. Ndiye bure nkani yake ndimene yoyo. Palibe munthu amene adzayesedwa wolungama potengera ntchito za lamulo. Ndi amene yoyo tikati akangamba nkani za lamulo mosatikombera chonchi. Ndio ndi maisintha kuti mwina basa kamba za malamulo asisebe ndi zinazotero. Komano pano tinazindikira kuti amantha osamamulo ndi malamulo. Lamona lililonse palibe limene lili labwino limene lingapangitse munthu kuti akapeze chipulumutso. Palibe amene angadzayesedwe wolungama chifukwa cha ntchito za lamulo. Pitiriza verse 27 akuti gwirani ntchito chakudya chimene chitayika koma chakudya chimene chitsalira ku moyo wosatha chimene mwana wa munthu adzakupatsani inu pakuti ameneyo Atate ndiye Mulungu adamulembera chizindikiro. Alipo ayeweza verse Matthew chapter 6 verse 7. Ndazana Yohana chapter 6 verse 7. Mungu chapter. Komano nthawi imeneyi nkuti kunabwera anthu amene ama investor Yesu akuphunzitsa. Okay? Ndiye sanganikuza ndi kupulumutsidwa. Ndiye anthu aja anadzaona ngati kuti pachina chake chimene akuyenera kuti achichite kuti akathe kupulumutsidwa. Okay? Ndiye Yesu akuti gwirani chani? Gwirani ntchito. Osati chifukwa chakudya chimene chitayika koma chifukwa chakudya chimene chitsalira ku moyo wosatha chimene mwana wa munthu adzakupatsani inu pakuti ameneyo Atate ndiye Mulungu adamulembera chizindikiro. So Yesu amauza kuti pali china chake chimene mukuyenera kuchichita, pali ntchito ina yake imene mukuyenera kuti muichite imeneyo ikupangitsani kuti inuyo mudzapezeke mu ufumu wa Mulungu. Ndiye nthawi yomwe pa verse 28 akuti pamenepo anati kwa iye tichite chani kuti tichite ntchito za Mulungu. So akwazati muchite ntchito za Mulungu ndi anthu akufunsa kuti ntchito za Mulungu ndiye ziti tikuna tizidziwe. Ndiye pa verse 9
Auli Yesu anayankha nati kwa iwo, ntchito ya Mulungu ndi iyi, kuti mukhulupirire iye amene iye anandani anamtuma. Ile ni ntchito. Ali ntchito yake ndimene iliyo ntchito yanu Mungu nani? Mungu kukhulupirira. Okay? De dzulo tapita kusika ndikagula kebo ya HDMI yomikiza ichi ndi ichi. Ndeni maafunsa kuti kebo iyi yakuno bwino munayiyesa kuti mambira ntchito bwino bwino. Akuti ndiyakuno bwino. Ndikoitenga mwachikhulupiriro. Akuti ayi koma ndiyakuno bwino pene ndikuti chikhulupiriro muchipwekesa chikhulupiriro. Anyway, kumano nkhani yona kuti chikhulupiriro chitakumveka ngati chinthu chochepa. Ndi chinthu champhamvu kwambiri. Timasakasa chimene kuti zinthu zambiri zimene mazita moyo wathu zimakhala za chikhulupiriro chikatoka. Okay, tanyamuka ina ndikukhulula nje opata chikhulupiriro sitikanayamuka. Ndikwera mini basi sitikanayeza. Ndikachikhulupiriro kamene kachi. Ndiye pachina wina alesa bidanga nome kuti ndiyo ndibe chani chikhulupiriro ayi kusateka. Ali Yesu anacho. Mmoja upishe kwa ndia chakujia muzwa kwa jazima inaika mutameki. Kwa hiyo hiki kitakutia josi. So, kadima kama moyo wazima wasi wanafanya yani chachi kumbilo. Kwa hiyo kumesisha ujitika ndio kama ukomu uoga. Kwa maana kumbilo ni simple kwamba kitu chokweka mbele Mungu anachipeleka kwa hivyo kwa hatso. Ndiye awawo za anthu nawe kali mufuna kumuswa mugwire ntchito komano ntchito ya Mulungu ndi iyi kuti mukakhulupirire iye amene andani anamutuma. Ndikune kazophweka komano anthu amweza kukanira. Verse ya 29 mpaka 33. Awina akuti akuti ndipo mdindo anayitanitsa nyali natumphira mkati ali kududumira ndi mantha nagwa pamaso pa Saulo ndi Sila nawatulutsira iwo kunja nati Ambuye ndichitenji kuti ndipulumuke. Ndiko lenkani ndikuidziwa. Ndiye ndindo uyu amene anawatsekera Paulo ndi Sila mu ndende kenako siku wali Paulo ndi Sila anatulukamo ngeke watabwera kuwatsekulira atawamasula maunyolo awo kenako dindo yang'anira undende ataona takatulukamo uzapulumuka iwe ndi apabanja ako. Akuti basi ungonani ungokhulupirira ato basi sakumuuza kuti wafunika ali kufunga malamulo uzisunga sabata uzipanga izi usamadye nyama ayi sakwenda mene munthu akungomuuza kuti iweyo kukhulupirira ato basi udzapulumuka iweyo ndi ndani ndi apabanja ako. Okay? Ndipo anamuuza iye mawu a Ambuye pamodzi ndi onse apabanja pake. Ndipo anawatenga ola lomwelo la usiku natsuka mikwingwirima yawo nabatizidwa pomwepo iye ndi apabanja pake. Ife tikafuna kubatiza anthu mpingo wathu kuti malenga masiku angati ebelekaire ukwasani mwayumba ike msonkhano mawiki awiri inenedi makala watsogoli maziza za mawiki awiri izo ine ayi sinimafuna ndizimanga effort yokweka ya 2 weeks ayi ndimapanga yachani 3 weeks 2 weeks yakabatizidwa pamene akabasi mayitika usiku omwewo sizimatenga nthawi ayi basi ndikufuza mukukhulupirira akangonena kuti ndikukhulupirira ameneyo wapulumutsidwa. Wanani? Wapulumutsidwa ndipo athabulani kubatizidwa. Ndipo ndizimene zinachitika apa ndi ndoyo akoneka kuti sanapita mautenga ndi onse kuona zachitikazi basi ine ndikukhulupirira nthawiyo akumuuza kuti basi tiyo kabatizidwe wapulumutsidwa basi. Okay? Ntchito ina yake ayi ndichoperekedwa ndi Mulungu wakumwamba. Efeso 2 verse 5 akunena kuti tingakhale tinali akufa m'zolakwa zathu anatipatsa moyo pamodzi ndi Khristu muli opulumutsidwa ndi chisomo. Tingakhale tinali utani
akufa mzola kwa zatu mawa tiona bwino zineza ndavai tanthauza chake chifukwa unaona kuti muli chichimwire chomwecho muli okufa muzola kwa zanu momwemo muli momwemo ambuye anakupasani chani anakupasani moyo pamodzi ndi Khristu ndiye unanya kuti muli opulumutsidwa ndi chisomo osati kutengera china chake ayi pakuti muli opulumutsidwa ndi chisomo chakuchita mwachikhulupiriro ndipo ichi chosachokera kwa inu chili mphatso ya Mulungu so mona ni mphatso ya Mulungu ndipo chakika chicho wasamene ayi zonse ndizoperekedwa kwawe. Okay, so wale Korinto ndikudziwitsani abale uthenga wabwino umene ndinakulalikirani inu umenenso munalandira umenenso muyimamo umenenso mupulumutsidwa nawo ngati mugwiritsa monga momwe ndinalalikira kwa inu ngati simunakhulupirira chabe. Ndizonena kuti ngakhale kunena kuti ndife opulumutsidwa mophweka choncho ndiyakunena kuti titatha kupulumutsidwa titatha kulandira akuti tikuyeneranso kuyima muchimenecho komanso kutani kugwiritsa ndipo chimene chimativuta ifeyo anthu ndi kusagwiritsako mapeto ake timataya chimene inachilandira. So osamafoka nthawi timafoka chifukwa cha ganizo lina kuti ndachita cholakwika timakuziwa kuti basi ndafoka kuti ndinakhulupirira kuti ndapulumutsidwa ndikuna ndiso ndaba ndipulumutsidwadi so lero kuna mkwabwerera mbuyo zimene zimachitika ndipo akulongola kuti ndikudziwitsani abale uthenga wabwino umene ndakulalikira inu umenenso munalandira umenenso muyimamo umenenso mupulumutsidwa nawo ngati mutani mugwiritsa chikhulupiriro chisaleke. Okay, so tisatope ndi kukhulupirira chikhale m'maganizo mwathu chonena kuti ife tapulumutsidwa ndiye chikhulupirirocho sungati kuti ndi chikhulupiriro pamene nthawi ine kuti basi wasiya kuzikhulupirira ndi chikhulupiriro palibepo koma chikhulupiriro ndi kugwiritsitsa chinthu. Okay, kudalira kukhazikika kuti chinthu ndachipeza ineyo ndi mtani wopulumutsidwa pamene pamachokera mphamvu zathu pamenepo koma pangoyamba kukayika za chipulumutso chako ndikuti sichitheka ndi chipulumutso chipereka kulimbikitsa chani zachi 1 komanso verse 22 apapa pali nkhani ya Lazaro uja amene adafa ndipo Yesu amati kuti akamuukitse kumanda. Nkhani yake ndi imeneyo ndiye adakumana Yesu ndi Marita pali kukambirana zokhudzana ndi Lazaro zokhudzana ndi kumuukitsa Lazaro. Ndiye Yohane 11 verse 21-22 ndipo Marita anati kwa Yesu, Ambuye mukadakhala kuno mulungu wanga sakadafa. Koma ngakhale tsopano ndidziwa kuti zinthu zilizonse mukapempha Mulungu adzakupatsani Mulungu. Sindikudziwa kuti Marita amapempha chani kutsogolo kwamuleza kuti sanayankhule zimenezi. Komano Marita kutsimikiza ndithu akuoneka kutsimikiza akuti koma Ambuye ndikudziwa kuti mukadakhala kuti mulipo Lazaro sakadafa. Komano panopa ndikudziwa kuti chilichonse chimene mungapemphe kwa Mulungu adzakupatsani Mulungu. Nde kenako Yesu ananena naye verse 23 kupitirira, mulongo wako adzauka. Marita ananena ndiye, ndidziwa kuti adzauka nkuuka tsiku lomaliza. Okay, ali chilichonse chimene mulongo wako adzauka. Okay, ndiye kuti ndikudziwa kuti tsiku lomaliza adzauka. Ndiye Yesu akukuza zinthu zimene kuti uzidziwa kale.
iye akakhala oyambirira kudziwa zonena kuti pa tsiku lomaliza ndi Lazaro adzauka. So Yesu akamba atuzale lero. Koma mutu mwa Marita zonena kuti zimene zingachitikire lero munalibemo. Ndi akuti anthu kudziwa kuti adzauka koma tsiku lomaliza. Yesu anati kwa iye, ine ndine kuuka ndi moyo. Wokhulupirira ine angakhale amwalira adzakhala ndi moyo. Ndipo Yesu akukhala ndi moyo nakhulupirira ine sadzamwalira nthawi yonse. Kodi ukhulupirira ichi? Ananena ndi iye, inde Ambuye ndakhulupirira ine. So mukayiona mmene afotokozera chiganizocho. Ndi zambiri zomwe sakukhulupirira ndi chikayiko kati mwake. Okay? Nde koma Yesu anamuona kuti wamukamba sakusukulu. Ndi amuza ya iru ndukamba za lero. Kuti lero kompano zitakuchitika zimenezo. Nditakumugisa lero kukhulupirira sense. Ndada ndikukhulupirira. Mwamuda akalamba kuti ndikukhulupirira kuti zitakuchitika. Ndikukhulupirira inde ndikukhulupirira kuti inu ndi Kristu mwana sizimenezo kuyankhula babaya. Okay? Ndikamba zifanyana. Marita chikhulupiriro anali nacho. Koma chikhulupiriro chake mukachiona si chimene Yesu akufuna chimene akuyembekeza si chimene chitayo. Si chimene chi. Okay? Ananena chotsani mwala. Okay? Marita mulungu wamwalirayo ananena ndiye Ambuye adayamba kutani? Adayamba kumunkha pakuti wagona masiku 4. Ndiye akuti mulose mwala ndi magezo magalodi akadotsa mwala akatani akamuone basi kina kwazikwera kulira zimene zimeenda mulungu mwa Marita. So sikuti anali usakhulupirira ayi koma levo amalekezera pamuyezo wina wake wakutani wakukhulupirira samafikisisa penipeni. So chikhulupiriro na Marita ndichakuno ndicho chokhulupirira koma chikhulupiriro chisamathere pamene papo chifukwa zingafuna Maritas ngakanisa satana amazidziwa amakhulupirira zoti zonena kuti Yesu mwana wa Mulungu satana amakhulupirira amadziwa kuti zimene zipo ndizoona ndithu koma sizimene Yesu amafuna. Verse 40 kuti Yesu ananena naye kodi sindinati kwa iwe kuti ngati ukhulupirira udzaona ulemerero wa Mulungu. Sasa ndika kale Yesu amazoti Marita ukukhulupirira mwa hafa ukukhulupirira udzaona ulemerero wa Mulungu. Okay? So pamene so ife timatsalira nthawi zambiri katika kada chipulumutso. Bible ukuloza kuti bwino kuti ndipata kupulumutsidwa. Kodi ife tichigwiritse chinthuchi koma timadziwa. Ndipo anadza kwa iye kotenga munthu wodwala manjenje wonyamula ndi anthu 4. Ndipo pamene sanakhoza kufika kuli iye chifukwa cha khamu la anthu anasasula chimbi pokhala iye. Ndipo pamene anatha kulibola anatsitsa mphasa mmene ali kugonamo wodwala manjenjeyo. Ndipo Yesu pakuona chikhulupiriro chake ananena ndi wodwala manjenje, mwana machimo ako akhululukidwa. Magazi make kuti amakhulupirira ngati mmene samakhulupirira satana ndi ziwanda kunena kuti Mulungu alipo kuti Yesu ndi mwana wa Mulungu atha kupanga zinthu zimene zamakhulupirira ndithu. Chikhulupiriro cha Marita mukachilekeza ndi cha anthu awa chisiyana pang'ono. Anthu awa anakhulupirira komanso anachita chinthu choonetsera kuti wamulani akukhulupirira. Okay? Ndiye pakuonetsera akubweretsa munthu amene wodwala akukwera pa denga la nyumba ndikusasula ndikumutsitsa munthu uja mpaka nakakumane ndi Yesu Khristu. Anthu awa anali ndi chikhulupiriro. Okay? Chakuno kwambiri chikhulupiriro chawo chinachonena kuti Yesu Khristu angathe kutithandiza. Anali chikhulupiriro ichi. Anamva za Yesu Khristu kuti akumachiritsa anthu ndipo iwo anakhulupirira kuti waphiwinso atakani atasa kuchiritsidwa ndipo anamutenga kupita naye ndi chikhulupiriro chonena kuti amene akatani akachiritsidwa. Marko 2:3-5. Okay? Aliso mwingine amene anaonesa chikhulupiriro ndi mpaka 10. Kenturio okapena. Mukani imeneyi ndi kuti Kenturio mwana wake wantchito wake wadwala. Ndaudi anadza kwa iye Kenturio nampempha iye nati, Ambuye nyamata wanga aligone nyumba wodwala manjenje.
wozunzidwa kopsa. Ndipo Yesu ananena naye, ndifika ine ndidzamuchiritsa iye. Koma Portio anavomera nasi. Ne mkulu uyu anabwera aona kuti ambuye Yesu chakuno tiye tikafike kumeneko tikapaka bwanji. Okay, ndiye mkulu uyu ananena kushaka, anayankha kuti ambuye sindiyenera kuti mukalowe pansi pa chindwi langa iya, koma mungonena mawu ndipo adzachiritsidwa mnyamata wanga. Pakuti inenso ndili munthu wakumvera ulamuliro, ndinawo asilikali akundimvera ine. Ndipo ndinena kwa uyu muka namuka, ndipo wina idza nadza, ndipo kapolo wanga chita ichi nachita. Ndipo pakumva ichi Yesu anazizwa nati kwa iwo akumutsata, indetu ndinena kwa inu, ngakhale mwa Israeli sindinapeza chikhulupiriro chotere. Amen. Chikhulupiriro cha mphamvu. Anali Myuda uyu? Komano akuti kana muyende kwafika watu ayitu omba Mungu nena zilani zichitika achiritsi. Ngati lero munthu wamba ngati ndimata kuwauza nyamatanga kuti iwe ndakwera kuna amatani amabwera kati chako amabwera ndiye inuyo muli ndi angelo muli ndi tango yako ali zilani kodi zichitika zikapita kupera Mungu ayi. Chikhulupiriro Yesu kuti padziko pompano. Okay, ndi kudziwa kulomwe ndipo amene lero amadziwa kuti Yesu akhoza kuthandiza, komanso amadziwa kuti chilichonse chimene Yesu angachichitani chichitika osakayika naye. Chikhulupiriro chakuno Mateyu 8 pamene iye analowa mngalawa ophunzira ake anamutsata iye, ndipo onani panauka namondwe wamkulu pa nyanja, kotero kuti ngalawa inafundidwa ndi mafunde, koma iye anali mtulo. Ndipo iwo anadza namuutsa iye nanena, ambuye tipulumutseni tili kutayika. Ndipo ananena kwa iwo, muli amantha bwanji wokhulupirira pang'ono inu. Pomwepo iye anauka nazuzula mphepo ndi nyanja, ndipo panagwa bata lalikulu, ndipo kupitiriza kwina. Okay, so awa ndi ophunzira amene ali naye. Nde pa nyanja payambika mphepo, nde anafuwula, tipulumutseni tili kutayika. Okay, pena ndimali kuti Ambuye Yesu ndiye amafuna kukhala. Komano kumanya kuti ndizimene amene akuchita anthuwa kulira ndi mantha Yesu ali moyo. Mpaka kuti tipulumutseni tili kutayika. Amakhulupirira kuti zikatha kuchitika zimenezo ndithu. Okay, nde Yesu akuwauza kuti chikhulupiriro muli nacho koma nchotani chochepa ndi pang'ono. Ndipo sukuona kuti Yesu amasakasaka chikhulupiriro ndi wanji mawophunzira. Ophunzira wanu ndi ajabu. Oti Mungu wapeza kunyanja au ngamba zawo za nsomba, Mungu wazali munditsata iyo ngani yomwe mutsata. Nende amene akwanira wawa kuti chikhulupiriro nchotani chochepa. Okay, so ophunzirawa ngakhale amakhulupirira koma ali ndi chikhulupiriro chochepa. Luka 8:25 Yesu anawafunsa chikhulupiriro chanu chili kuti pankhani yomweyo. Pamalipo 4:40 akuti muchitiranji mantha kufikira tsopano mulibe chikhulupiriro kodi zodabwitsa inu mwakhala mukupanga somembera sikwanthaitali bwanji. Koma chifukwa chani mulephera kuti mukhazikike poziwa ndi kukhulupirira bwinobwino kuti ndinu opulumutsidwa. Ndi chifukwa chani mungokhala ukayikakayika, ndipo pamukhala ukayikakayika zinthu sizimayenda ayi. Right, Mateyu 17:14 mpaka 21. Wobadwa osakhulupirira ndi amphulupulu ndidzakhala ndi inu nthawi yanji, ndidzalekerera inu nthawi yanji. Okay, aba nkuti Yesu ali kuti musimu abwera mwana amene ali ndi nthenda ophunzira kupemphera kuti ayeseziwanasidurani sisi kutulo. Yesu anabwera naye mwana mfuno, ndi nthawi imweyo Yesu anamuzuzula, anazuzula ndipo chiwanda chinatuluka mwanayo. Pamenepo ophunzira anadza kwa Yesu ali payekha nati, nanga ife sitinakhoza bwanji kuchitulutsa? Ndipo iye ananena kwa iwo, chifukwa chikhulupiriro chanu n'chaching'ono.
pakuti ine ndinena kwa inu, mukakhala nacho chikhulupiriro monga kambewu ka mfiru, mudzati ndi phiri ili, senderapo umuke kucha, ndipo lidzasendera, ndipo palibe kanthu kadzakulakani kosachitika. So ngakhale ophunzirawo anali akumutsata Yesu, ngakhale ophunzirawo anaonesa chikhulupiriro pakusiya zinthu zawo, anali mabanja, anali ena amabizinesi, ena anali pasintchito zabwino, anasiya atangoza ndi munditsate, nthawiyo akuyamba kumutsata Yesu kuonesa ndi chikhulupiriro. Koma Yesu angoza ndi akudabwa nacho chikhulupiriro chawo, mchaching'ono chili kuti ndizakhala mpaka liti. Okay, kenawo akudzawauza kuti mukufunika mukhala ndi chikhulupiriro cha kambewu ka mfiru. Ngakhale kali kochepa kakakidwa munthaka, kamakhala ndi chikhulupiriro kamera paluka basi masamba kino mkwana mbalame kuzapeza mthunzi. Okay, ne tikudziwa kuti ifeyo chikhulupiriro timakhala nacho, koma chikhulupiriro chathu kuti mchotani ambiri azona mwana Mulungu inde osakayikanso ayi kuli Mulungu inde pakhulupirira zonsezi kuti bwino. Okay, tonse timakayikaso kuti Yesu mwana wa Mulungu timadziwa ndithu, koma kuti Yesu Khristu angatithandiza timalani timadziwa. Komano ndizofanana ndi chikhulupiriro chimene anali nacho ophunzira, chofanana ndi chimene anali nacho mbali chawo. Koma Yesu anawadzuzula onsewo za chikhulupiriro chawo. Chifukwa chani? Chifukwa kuti anthuwa samakhulupirira kuti china chilichonse ali nacho, ngati mese timakayikira ifeyo pa nkhani ya chipulumutso. Sitimakhulupirira bwinobwino kuti chipulumutsocho chapatsidwa tinacho tachilandira. Timaona kuti kufunika ndiyende pa masitepe ake kuti pana. So chimene chimavuta mwa ophunzira anthu kuti samakhulupirira kuti mphamvu yakuchiritsayo ali nayo, komanso mphamvu ingakhale yakuletsa namondwe ili pakati pawo, ndipo yonso ali nayo. Koma zoti mphamvu ilipo itakupezeka zimene zonse amazidziwa, koma kuti achilowese kukhala mbali imodzi ya iwo pamene panali kuvuta. Ndiponso mativuta ife ndiye chikhulupiriro ndichofunikira kwambiri. 1 Timoteyo 6:12. Okay, nkhondo yabwino ya chikhulupiriro, gwira moyo wosatha umene adakuyitanira ndipo wavomereza chivomerezo chabwino pamaso pa mboni zambiri. Okay, 1 Timoteyo 6:12 awina kuti menya nkhondo yabwino yachani ya chikhulupiriro, gwiritsitsa moyo wosatha. Chimene akutifulozera pomwe chani akuza kunena kuti tikuyenera kumenya nkhondo yabwino ya chikhulupiriro, chifukwa pamene amba ulendo wathu pazikhala zinthu zimene zizibweretsa makayiko kuti ife tidziona ngati sife anthu opulumutsidwa. Ndipo chimene timenera kuti zizilimbana nacho. Mene wange anafotokoza kuti pamene munthu ukuona kuti walakwitsa akuti salala amakubweresera maganizo ona kuti iweyo sukwanitsa, ngati munthawi imeneyo zimuzazalana ona kuti uzakulephera kwanga kudziwa, komano kuli ndani? Kuli Yesu Khristu amene anandifera, amene amandipasa mphamvu, andikhululukira ndipo ulendo wanga nditani ndipitizirani. Pamene ambiri zikachita zolerozo amangoti basi akuona kuti apakachimona uli munthu wonse waziwa nzochititsa manyazi kana ndizotani ndi za anthu zimenezonso. Imene sindingakulepheretse kuti utaye chipulumutso. Mona mali akutozera Mulungu chikaperekedwa chimakoti chaperekedwa. Okay, ziwa iweyo kusiya kumenya nkhondo yachani ndikhulupirira. Ndiye chikhulupiriro chikuyenera kukhala chonena kuti iweyo ufike pozindikira kuti ineyo mphatso ya chipulumutso ndayilandira kale. Osati kuti mudzayilandira kutsogolo ayi, koma ndayilandira.
Okay? Osati kuti kufika kuti ndipemphere kwambiri kuti Ambuye andipatse chipulumutso. Ayi. Chipulumutso chinaperekedwa kale. Chingofika kuti chikandire ndi manja awiri ukhulupirire kuti uli nacho. Uyende ulendo wako motero. Zinazo zisibwera pambuyo. Okay? So, chile chimasweka kwambiri zimene tikuona kuti anthu timaona ngati tilibe chinthu pamene Mulungu anachipereka kale. Ndiona mwana zimenezo bwino kuzosatira. Aheberi 11 verse 13. 1 to 3. Aheberi 11 verse 1 to 3. Cha zinthu zoyembekezeka, chiyesero, chitsimikizo cha zinthu zosapenyeka. Ngakhale simukuchiona chipulumutsocho. Koma kuyanula ukhazikitse kuti wachitani? Wachilandira. Ndi chikhulupiriro tizindikira kuti maiko ndi amwamba omwe anakonzedwa ndi mawu a Mulungu. Kotero kuti zinthu zopenyeka sizinapangidwa zochokera mwa zooneka. So monga mmene timakhulupirira kuti Mulungu analenga ngakhale kunalibe chimodzimodzi nkhani ya chipulumutso. Tisaone kufaina kuyembekezera kuti ngati akupulumutsidwa ndi kuti amve kusinthika kupita kwake mkati mwa mtima. Mawu mwake china chilichonse chikhale bwino. Tikakhalima keza amene tizamze kuti abwerera mbuyo. Chifukwa kuti sizikumana nazo zimenezo ayi. Alipo ena zimachitika ndithu kuti pa tsiku la kupulumutsidwa kwawo china chake chimatha kuchitika. Zimatha kutheka ndithu kungozindikira kuti amene okonda Mulungu tsiku losatiralo chilango cha moyo yani chachoka. Koma si nthawi zambiri zimene zimachitika zimenezo. Ikaika kuti akuyenera kuti kulimbika kumenya nkhondo. Kuti ngakhale ukuona kuti zikakula zoyipa zimene zizolowera sizikutanthauza kuti Mulungu akulanda chipulumutso ayi. Ukuyenera kuti ulimbikebe mwa Mulungu ndi kupempha Mulungu ndipo Mulungu amachita mbali yake. Chikhulupiriro ndi chinthu chimene chimatipangitsa ife kuti tikakhulupirire zinthu zimene sitikuziona. Chikhulupiriro chili ngati maso amene amaona zinthu zimene sitikuziona. Chikhulupiriro ndi manja amene amagwira zinthu mwamphamvu ngakhale zinthuzo zili ngati mpweya osagwirika koma umachigwira ngati kuti ukuchiona. Okay? Chikhulupiriro ndi chimene chimalumikiza pakati pa chinthu chooneka ichi ndi zinthu zosaoneka. Kulumikizidwa pakati pa iweyo ndi zinthu zimene zili za uzimu kuti zitheke chikhulupiriro chidake ndimeneyo. So, ibidilize pa Aroma 10 verse 13 komanso verse 14. Pakuti amene aliyense adzayitana pa dzina la Ambuye adzapulumuka. Ndipo iwo adzayitana bwanji pa iye amene sanamukhulupirira? Ndipo adzakhulupirira bwanji iye amene sanamva za iye? Ndipo adzamva bwanji wopanda wolalikira? Zinthu zokuza ndi chipulumutso. Koma kuyenda chipulumutso ndikubwerera kumene zayambira. Nkhani yonena kuti timayamba payendamva. Akuti ukamva kuti chipulumutso chaperekedwa ukuyenda kulani ukhulupirire. Kukhulupirira kuyitana pa dzina la Mulungu. Ndipo ukatero ndithu udzapulumutsidwa. Palibe amene adzakayike atakukhulupirira. Chofunika ndikugwiritsa. Kugwiritsa ndithu. Chivumbulutso 14 verse 12 ya mtima cha iwo akusunga malamulo a Mulungu ndi chikhulupiriro cha Yesu. Mavesi okani madu mpabwanji. Oyamba akundidza msanga gwira kapena kuti gwiritsa chimene uli nacho kuti wina angalande korona wako. Okay? Vesi lava chimosokoti ni vesi lava kwamba sa ali akusunga malamulo a Mulungu ndi chikhulupiriro cha Yesu. So, sina kama ndio kanisa malamulo. Kwa ndio kwa sababu kusunga malamulo ndio mwenda kumbia kai usape. So, Bible kama kama malamulo ndio mama wangu chipanga cha bana. Anaongea hata uzuri akupita chifundo cha ndani jambo. So, sibindi hichi kama andu wose amene amene chifundo cha Mulungu amene andi chikhulupiriro cha Yesu Kristo amene wo amene akuzabonsa kupenda kumoni kwa Mulungu mwa Kristo Yesu. Okay? Akuti mudziwerengere nokha. Kuti
nkhaniyo ndiyoona, zinthuzo zili choncho. Chotero inonso mudziwerenge inoka ofafa kuchimo koma amoyo kwa Mulungu mwa Khristu Yesu. Inuyo ndiyo ana a Mulungu, ndino anthu opulumutsidwa. Nthawi zonse tikuyenera kuti tiziwerengera tokha moteromo kuti ineyo ndine ofafa. Kandi machimo ati zolakwa zonse zimene kuzidziwa ziyatizidziwa kuti ndife ofafa kuzimene zichani. Zimenezo ngati ndi moyo wa Khristu Yesu ali mwa ife, tidziwe kuti ndife anthu okufa ku zonyansa zonsezo. 1 Yohane 5 verse 12. Iye wokhala ndi mwana ali nawo moyo, wosakhala ndi mwana wa Mulungu alibe moyo. So talipeo lili mwana ndi Yesu Kristu, na mwana Yesu Kristu ambaye ndi mswaka, tiziwe kuti tili moyo. Sisi kwenda kulenga nthawi. Mani sangasa nyana lemba Alonso Treto. Ndime tingati kuchigwirira pankhani kuza ndi chikhulupiriro. Awena kuti chinthu chimodzi. Mawu akunena kuti khala woyera. So akuti chitsanzo cha munthu wina amene anabwera kwa Yesu Kristu ali ndi khate. Ndi Yesu anamuwuza kuti khala urani? Khala woyera. Mawu a Yesu Kristu anamveka khala woyera. Ndi akuti munganso mbuyomo anazanena apo kuti kuwale ndipo kunatani? Kunawa. Okay? Ndi akuti Yesu yemweyo akuyankhulanso ndi inuyo lero kuti khala woyera. Ndi mukumbukire kodi atanena kuti kuwale kapena kuyere kunatani? Nayera. Wakhala muwuza kuti khala woyera ndipo yanatani? Anachiritsidwa anayera. Ndi akunena kuti pano basa kuyankhula ndi inu mawu omwewo kuti khala lorani? Khala woyera. Ndi akunena kuti inuyo muyankha motani? Kapena zafulumira. Pofika kai ndiyendekayo ulendo kuti ndifike pachiyero. Sakulera akuna mvuka maona yankulidwa zinthu zimachitika pompo ndimodzimodzi so inuyo mmene Yesu anati khali woyera nthawi yomweyo ukhulupirire kuti yarani zachitika ndipo inuyo ndilorani woyera. Okay, ndipene akuti kuti Yesu okhulupirira iye asadayike. Inuyo ngati mwakhulupirira nthawi yomweyo mudziwe kuti ndinosarani musadayika ndinu opulumutsidwa. Ndakupitiriza wina kuti tsopano muzike nokha mu mawu akulenga chifukwa mawu a Mulungu mwa inu mudziwe kuti zimenezo zochitika ndipo sizimanya kutenga nthawi kuti zichitike ndi pompo mukakhulupirira basi. Ndi akuti tiyeni timve mphamvu yakulenga mu mawu a Mulungu. Mawu amene Mulungu anayankhula ndi amphamvu monga amene anayankhulira ndikupezeka kuti dziko lalengedwa. Ndi mawu omwenso amene akuwagwiritsa ntchito kukuwuzani kuti inuyotu mukakhulupirira mupulumutsidwa, mukhati mapulumutsidwa. Mawu akewo mphamvu yake ndi omweyo. Mawu omweyo anapanitsa kuti akayankhula zimenezo zinthu zimalengedwa. Mawu omweyonso akunena kwa inu kuti mukakhulupirira mupulumutsidwa. Inu mukayika bwanji? Sitikuyenera kukayika ayi. So akunena kuti mawu amenewa tikawagwiritsitsa tikawalandira ndithu chochitikacho chimene chimakhala kuti chachitika ndithu. So akunena kuti inuyo mutakusankha chifukwa pankhani yakupezeka kwa mayiko ndi zolengedwa pali maganizo awiri. Ena amanena kuti Mulungu anatani? Analenga. Mangoyankhula zinthu kulani ndikuchitika pompo. Komanso dziko lapansi ndi ganizo lakenso. Ndonena kuti iye ayitu zimatenga chani? Nthawi. Poyambapo panali kenaka kang'ono, kenako kanaphulika, panabwera izi, choncho basi dziko linatheka. Tikabwera nkhani ya munthu, ayi kalikale panali kambozi, ndi kambozi kacha kamakula, choncho basi kanayenda mpaka kanafika nthawi popita kwa zaka mamiliyoni mabiliyoni ya machani, kanafika mpaka mwene katika nyani ucha kupita basi mimi ndimene tikarani tinapezekera ngati anthu pali maganizo awiri amene wawo. Uyu Trevor Jones akufunsa kuti ndiyo musankhe pakati chimuzo chanu. Pamene Mulungu akunena kuti ndikupasani moyo wosatha, inuyo musankhe kukhulupirira mawu amphamvu akulenga amene zimachitika pompo kapena ayi kukhulupirira nkhani ya evolution. Kuti ayi mwasingathe kukhulupirira nkhani yonena kuti dziko linapa pang'ono likhale kaye nyani mpaka nzafike munthu papite zaka mamiliyoni akuti zili ndi inuyo.
kusankha ndi kwanu. Koma kwa iye amene akukhulupirira mawu a Mulungu akudziwa kuti Mulungu akanena zimenera zakazilezo zachitika. Ndakupitiriza nina kuti tiyeni tikakhulupirire mawu a Mulungu. Ngati kuti mukakhulupirira mupulumutsidwa, tiyeni tikakhulupirire zimenezonso. So tiyenera kuvomereza Yesu Khristu kukhala mwa ife chifukwa iye ndiye chiyembekezo cha moyo wathu. Tiyenera kumenya nkhondo ya chipulumutso. Tikapitirizabe kukhulupirira ndi kulandira kuchokera kwa Mulungu ndife anthu opulumutsidwa. Palibenso chifukwa chokayikira. Tikumbukire Yakobo amene usiku uja anatapamira kwa mngelo amene anakusiya mpaka mutani mudalitse. So tilipo ena amene tikhali kukayika zachinuzo yathu kumano sikuyenera kutero tiye tikagwirisise posayang'ana kuti zinjiro zanga zokhala zautali. Chinthu choyambirira chimene chikufunika ndicho kukhazikika mwa Mulungu, kukhazikika muganizo lina kuti chimene Mulungu anena ndi chomwecho ndipo ine ndine opulumutsidwa. Tipemphere. Tate Mulungu wachifundo amene mumwamba, tilemekezeke dzina lanu chifukwa cha chipulumutso chomwe mwachipereka kwa oyera pa ife. Tikupemphani Atate kuti mutithandize kugwiritsa chimene munatipatsa kuti wina angalande mwana wathu. Pamene tikapitiriza ndi phunziro limene mdziko phunziro lina kwawo tipempha Yehova kuti mutisunge komanso mutichitire nzeru ndi kuvuta makanso kuti mwatipitirize zasanje mzimu wanu kuti pathe kulandira mawu anu monga amene ali mwa Yesu Khristu amene tipemphera. Amen. Okay, so let me write that. Somos